Halo semua, di sini dengan Ed Gaming dan sekarang saya akan memberi tutorial cara fix Battlefield 3 sound yang bermasalah seperti repeat, jadi ada suara tembakan terus ada tembakan lagi gitu, atau stutter. Ya, jadi kita langsung saja ke tutorialnya. Pertama kita masuk ke Start Manager. Start Manager. Oops, salah. Oke. Lalu masuk ke bf3.exe, lalu set affinity. Nah, kan yang awalnya CPU node-nya dan all prosesornya ini kecentang, kita uncheck CPU node dan oke. Lalu kita masuk lagi ke Battlefield 3 dan silahkan bermain tanpa adanya sound yang stutter atau repeat. Oke, sekian dari gaming, dan jika kalian mau bermain Battlefield 3 bareng, silahkan add origin ID saya, ID pi123. Nanti saya kasih ID-nya di description text. Dan ya, sekian dari gaming, dan berikan like dan subscribe untuk mendapatkan video dari saya yang lainnya. Dan sekian dari gaming, dan Epic Gaming out.